Setinggi-tingginya langit, lebih tinggi kasih Yesusku. Sedalam-dalamnya laut, lebih dalam kasih Yesusku. Seindah-indah pelangi, lebih indah kasih Yesusku. Kasih Yesus, oh, kasih Yesus melebihi segalanya. Kasih Yesus, oh, kasih Yesus melebihi segalanya. Kurang cepat, sikit lagi ya. Setinggi-tingginya langit, lebih tinggi kasih Yesusku. Sedalam-dalamnya laut, lebih dalam kasih Yesusku. Seindah-indah pelangi, lebih indah kasih Yesusku. Kasih Yesus, oh, kasih Yesus melebihi segalanya. Kasih Yesus, oh, kasih Yesus melebihi segalanya. Ras kita lebe ertoto. Ertoto kita. Isembah kami Kam, Tuhan Yesus, Dibata kami si nggeluh, si igejapken kami, nggeluh Kam seh asa genduari. Tuhan Yesus, ngataken bujur kami man baNdu. Adi lit denga iberekenNdu kesempaten man kami pernanden enda, si enggo ngaku kami, maka kami enggo erkiniteken man Tuhan Yesus ndai. Uga Lidia ndai, ngaku ia enggo erkiniteken, e maka ipindona, adi payo akapndu, adi tuhu, adi tek kam, marilah kesilang kam ku rumahku. Bage nina man Paulus ndai. Idah kami Tuhan kami Yesus, uga kemajun Lidia ndai, seh maka isuratken pe gelarna i bas Pustaka Si Badia enda. Rumahna ndai enggo jadi rumah perpulungen, ras banci ka pe berita Injil ndai reh mbarna arah perpulungen si lit i Pilipi ndai. Genduari Tuhan kami Yesus, iterusken kami ka erlajar i bas Kitap Ester. Mindo kami, la iangke kami rahasia Kinirajan Surga enda, adi la Kam petangkassa, gelah banci arah pengogen kami si enda pe, banci ka ieteh kami. Uga kin sekalak pernanden sekalak diberu, e me Ester ndai, si arah ia, arah kinitekenna ndai, banci selamat bangsana ndai. Tuhan Yesus, ipindo kami Kam jadi guru kami. Amin. Sininka bahanta enda ndai nomor 2. Ester pasal 4 ayat 1 seh 17. Enda Perjanjian Lama, ma bage? Di sioge lebe. Enggo sidah Ester pasal 4, adi bas bukuku enda halaman 676. Lit je? Oh, berarti enda saja sioge ya. Adi lit nge bas handbookta me. Ya. Oh. Bas buku kertas enda saja sinin, i jenda saja sioge. Ester pasal 4 ayat 1 seh 17. Bage si ndai ka pegancih-gancihen kita ya, aku lebe, ence kam ka kerina. Kumulai. Kenca ieteh Mordekai kerina si enggo jadi, icaingkenna bajuna tandana atena ceda. Kenca bage, ipakena uis guni, icaburkenna abu ku takalna, jenari erdalan ia ku tengah kota, janahna ngandung nderkuh-nderkuh alu pusuh getem. Ayat 2 kam. I belang-belang kerina propinsi, i ja kenca perentah raja e imomoken, minter terbegi sora tangis megang i bas kalak Jahudi. Erpuasa ia, tangis ras ngandung, janah menam kerina make uis guni. Kenca bage, idilona Hatak, sekalak dilaki si tugasken raja jadi suruh-suruhen Ester, jenari isuruhna ia njumpai Mordekai, lako ngorati kai si enggo jadi, janah engkai maka bage perbahanenna. Ituriken Mordekai kerina si enggo jadi, bage pe asa kai buena duit si ijanjiken Haman lako iberekenna man perbendaharan raja, adi kerina kalak Jahudi enggo ibunuh. Kenca bage, mulihken Hatak ku istana. Iturikenna man Ester kai si ikataken Mordekai ndai. Mordekai ndai. Kenca ialoken Mordekai kata Ester enda ndai, Adi sinik pe kam, i bas paksa-paksa si bagenda, uga pa pe reh nge penampat man kalak Jahudi, ntah i ja nari gia, janah kalak Jahudi e la banci lang selamat nge. Tapi kam uga pa pe mate, janah keluarga si itadingken bapandu imasakken. Banci jadi guna nampati bangsandu nge, maka kam enggo iangkat jadi kemberahen. To, pepulunglah kerina kalak Jahudi si lit i kota Susan enda. Ertoto dingen erpuasalah kam kerina guna aku. Ula kai pe pan ntah inemndu telu wari telu berngi dekahna. Aku ras suruh-suruhenku si diberu pe bage ka ibahan kami. Kenca bage, lawes aku ndahi raja, aminna gia e ngelanggar aturen, aminna gia e ngelanggar aturen. Adi terpaksa kin aku mate guna si e, mate pe labo dalih." Ue, jadi terjeng jenda pengogenta agak gedang me. Jadi enda ia berbentuk cerita. Jadi, situhuna adi langa si pernah sioge, sepenggel-sepenggel bagenda la sidat ertina. Ma bage? Ue, ban enda ia bentuk cerita, jadi mulai i bas Ester pasal 1, ia bersangkuten kari e kerina seh Ester pasal 10. Ue, jadi ban i jenda siateta ndai si pelajari e me kerna Ester enda. Bage, banci kari siidah i jenda. Uga kin Ester enda, ia me sekalak-kalak Jahudi bage. Di, kai kari akibatna man bangsana ndai? E maka sinin si bas kotak enda, sada me bage, nomor sada. Kai banci siangkai? E maka, adi ayat 1 ndai jenda, kenca ieteh Mordekai kerina si enggo jadi, icaingkenna bajuna tanda atena ceda. Kenca bage, ipakena uis guni. Ma bage, adi kai jenda banci siangkai, e me adi enda sinin bas pasal 3. Ue, maka lit ancamen man bangsa Jahudi enda si tading i daerah Babilon, ya, Bu, daerah Persia. Jadi lit ancamen enda kusingkatken saja banci la sioge ayatna. Jadi enda lit ancamen man bangsa Jahudi. Engkai maka lit ancamen enda? Enda waktu pemerintahen Raja Ahasweros. Iangkat Raja Ahasweros me perdana menterina Haman. Ma bage? Jadi Mordekai enda pe, ia pe salah sada pegawai i bas istana. Jadi lit perintah raja, maka harus ihamati Haman enda alu erjimpuh bagenda. Bage asal lewat ia, bage ihamati ia bage. Tapi Mordekai enda la ia nggit. Engkai maka la ia nggit? Ikatakenna kari je, ma bage, lit kucatat gelah banci sinin. E bas pasal 3, cuba sioge enda gelah banci, engkai maka la ia nggit hamati Haman ndai. Enggo, pasal 3 mulai ayat 4. Kam me idahndu denga me, Kakak Mamak David? Cuba dage ogeken, Kak. Iya, pasal 3 ya. Tep-tep wari iendi-endi kalak ndai gelah ia nggit nembah man Haman. Tapi la ibegikenna cakap kalak e. "Aku kalak Jahudi. Aku la banci nembah man manusia," nina Mordekai. E maka ituriken kalak ndai si enda man Haman. Sabap merincuh ia metehsa uga kari ibahan Haman man Mordekai. Terus ku ayat 6, Kak, lanjutken. Lanai tanggung nembehna ate Haman kenca ietehna maka Mordekai la nggit nembah erjimpuh man bana. Terlebih-lebih kenca ietehna maka Mordekai e me kalak Jahudi, iputuskenna maka labo Mordekai saja ngenca atena ibunuhna, tapi kerina kalak Jahudi si lit i bas kerajaan Persia. Ue, e enda ia penyebabna bage. Kai penyebabna ndai? Ban moderka ndai, la ia nggit hamati Haman ndai alu nembah. Engkai? Ban ia kalak Jahudi. Enda jelas itehna. Jadi, ia lit dibatana sendiri si man sembahen. Maka tekenna ndai jenda, "Kami kalak Jahudi, kami labo nembah man manusia." Oke, jadi, e maka nomor sada enda, e ia ancamen man bangsa Israel. Maka reh Haman ndai labo Moderkai saja atena ibunuhna, tapi kerinana pe bangsa Jahudi si tading i bas Persia enda. Bage. Nomor dua, bage, Moderkai ras kalak Jahudi serko dingen tangis. E sioge ndai bas Ester pasal 4 ayat 1 seh 3 ndai. Cubaken ulihi oge. Kam Mama April? Mulai ayat 2 nari saja, Nak. Ya. Minter terbehi sora tangis, meganjang bas kalak Jahudi. Erpuasa ia, tangis ras ngandung, janah menam kerina make usihinna. Ue. Jadi, akibat si ndai, ma bage enggo lit ancamen man bangsa Jahudi ndai, e maka nca begina berita e, e maka kerina ia tangis ras ngandung ras make uis guni. Nomor telu. Nomor telu, ayat 4-na, berita enda seh man Ester. Enda banci kari, banci ka sioge i bas ayat 4, pasal 4 ayat 4 sampe 8a. Cubaken oge, Nak Magnes. Asup suruh-suruh Ester si diberu ras dilaki nuriken perbahanen Mordekaian e nembana, mesek kal atena. Ikirimkenna uis man paken Mordekai, gelah ipakanina uis guni e. Tapi la nggit Mordekai ngalokenca. Kenca bage idilona Hatak sekalak dilaki si tugas raja jadi suruh-suruhen Ester, jenari isuruhna ia jumpai Mordekai, lako ngoraki kai si enggo jadi, janah engkai maka bage perbahanenna. Lawes Hatak ijumpaina Mordekai i bas taneh lapang, beherken kerabangen istana. Ituriken Mordekai kerina si enggo jadi, bage pe asa kai buena duit si ipadanken Haman lako iberekenna man perbendaharan raja, adi kerina kalak Jahudi enggo ibunuh. Ibereken Mordekai man Hatak salinen surat raja si enggo iumuken i Susan. Iya. 8, iya, ayat B-na ma bage, ayat B-na, Mordekai mindo penampat man Ester. Ayat 8b-na sada nari, Magnes. I bas surat e iperintahkenna maka kerina kalak Jahudi arus iternepken. Ipindo Mordekai maka salinen surat perentah e ibereken man Ester, janah gelah iturikenna uga kecidalehna si tuhuna. Tole pe ipindo Mordekai gelah lawes Ester ngadap raja, lako mindo perkuah ate ras nandangi bangsana kalak Jahudi. Ue. Jadi, enda ndai me terjadi je percakapen, tapi la secara langsung antara Ester ras Mordekai. Bage. Jadi banci sieteh Ester enda ia bapana. Ia anak senina Mordekai nge Ester. Adi nin bas pasal 1 ya. Pamannya itu. Pamannya. Iya. Jadi, e maka Pindoken Mordekai ndai gelah banci Ester enda ngadap man raja guna keselamaten bangsa kalak Jahudi ndai. Ma bage, enda je percakapenna. Tapi uga nina Ester? Ue, uga nina Ester ndai? E maka nomor 4A. Enggo, nomor 4A, kami amak Penika. Enggo madat matandu me. Nomor 4A nak. Ester pasal 4 ayat 11. Nina Ester, "Asa kai kalak si jadi raja alu la leben idilo raja, subuk dilaki bage pe diberu, arus iukum mate. Enda me aturen, janah aturen si enda kerina kalak ntersa, mulai i bas penasehat-penasehat raja nari, terus ku kalak si ringan i propinsi-propinsi. Sada kenca dalan turah i bas aturen e nari, e me, adi ibujurken raja ciken emas kerajan man bana, labo ndilosa, e maka la ia ibunuh, tapi enggo lit sebulan dekahna, aku la idilo raja." Ue. Jadi, reh ndai Mordekai ndai, ipindona penampat man Ester, gelah banci min Ester menghadap raja guna keselamaten kalak Jahudi ndai. Jadi, lit peraturen bas kerajan ndai. Kai peraturenna? Ma bage, ratu ntah ise pe la banci ngehadap man raja adi la ipanggil. Enda peraturen. E maka Ester ndai tehna jelas peraturen enda bage. Aminna pe ia ratu, adi menghadap ia kari man raja, adi la ndai ia idilona, e maka banci ia kena hukumen mate. Tapi lit sada dalanna pulah nandai ma bage, adi idudurken raja ciken emasna. Oke. Enda jelas ieteh Ester. Ancamen enda jelas kal enda man Ester. E maka selanjutna, sinin 4B nak. Ma bage, nasehat Mordekai man Ester, adi tulis jenda Ester pasal 4 ayat 12 seh 14. Kami amak Seren. Kenca ialoken Mordekai kata Ester enda ndai, itenahkenna ka mulihi kata perkempun enda nina, "Ula iarapkenndu maka kam sekapen asalken kalak Jahudi si deban erkiteken kam ringan i bas istana. Adi sinik pe kam i bas paksa-paksa si bagenda, uga pe reh nge penampat man kalak Jahudi tah i ja nari ia, janah kalak Jahudi e la banci lang selamat nge. Tapi ga kam, uga pe mate, janah keluarga si tadingkenndu bapandu imasahken. Banci jadi guna nampati bangsandu e maka kam enggo iangkat jadi kemberan." Ue, maka enda berulang-ulang ia saling ngerana bage, tapi la langsung bage. E maka kenca ikataken Ester ndai, enda peraturen kerajaan. Bage. E maka kai ka nina Mordekai? Ma bage, lit ka nge jabap Mordekai ndai. E maka kogeken ulihi. Adi sinik pe kam, ayat 14 nak. Adi sinik pe kam i bas paksa-paksa si bagenda, uga pe reh nge penampat man kalak Jahudi, ntah i ja nari gia. Ue. Aku enda, wah, uga maka banci bage nina Mordekai enda teku man Ester ndai. Ue. Amin sinik pe kam nina, amin la pe selamatkenndu, la pe kam nggit ngehadap raja, penampat e reh nge kari man kalak Jahudi enda. Bage. Uga akapndu maka banci bage nina? Apai kita banci njabapsa? Enda ita radu-radu erlajar enda. Ue, adi la kari sieteh jabapna sisungkun bapa. Lit bapa je. Ue, sanga ia je denga ma harus si, kuah, adi si la sieteh ma banci mis dung banna, bage. Apai kita banci njabapsa? Ya, nak, engkai, nak? Ya. Iya. Oh, iya, iya, iya. Lit denga ita si deban. Coba gua, nak. Oh, iya, iya. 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 Haman ndai, ue, ena kai sada nari, ma bage, ue, aku pe si kuangkai je bage engkai, sada lebe. Engkai maka bage nina Mordekai ndai, kai alasenna? Ma harus jelas, ma bage, ue, sada nde lebe be kataken mama Dika. Maka ia kalak Jahudi. Lit Dibatana. Ia harus nembah man Dibatana ngenca, labo man manusia. Jelas tehna. Adi aku ngangkesa ya, jelas tehna e. Bage, jah, berdasarken pemetehna si dei, adi si kuangkai, e maka turah kai imanna, kinitekenna, adi la pe sampatindu, kam ma dalanna ngenca Dibata kami ndai kari nampatisa. Dibata ndai tetap nge ia bas bangsana, guna menelamatken bangsana ndai. Oke. E maka dilang pe kam labo dalih. Aku bage jenda si kuangkai. Bage. Kari banci ka kita sisungkun-sungkunen, ma bage? Ue. Engkai maka bage nina Mordekai enda, adi sinik pe kam i bas paksa-paksa si bagenda, uga pa pe reh nge penampat man kalak Jahudi, ntah i ja nari gia. Janah kalak Jahudi e la banci lang selamat nge. Ma bage? Ue. Enda sada nasehat. E maka aku enda je kuukurken, adi Pak Ginting ma rusur singetkenna, kai singetkenna, ah, enggo kiamen kalak ku neraka, stop. Ma bagenda rusur? Ue, Matius pasal 20. Si hapal kang? Ise ngapalsa? Kami anande apa, Mamak Goda pertumbungen nari, kai isina? Ue. Oh. Muridku. Oh. Laweslah ku kerina bangsa. Jadiken ia jadi ajar-ajarku. Peridiken ia i bas gelar Bapa, Anak ras Kesah Si Badia. Bage, ras ajari ia kai si enggo kuajarken man bandu. Ingetlah, Aku tetap nemani kam seh ku kedungen jaman. We, la pe kam nggit berkat. Ma bagenda adi bage sibahan? Ma bage? Ue, lit nge kari si berkat. Ue, e maka rukur aku je, oh, perlu kang kepeken nasehat. Bage. Mordekai ndai nasehatina Ester ndai, sada sisi e me keponakenna. Bage sama-sama ia kalak Jahudi. Bage, jadi rukur aku, kami pe rusur kal inasehati. Bage. Alah sada, ena ndai kuakap adi bas GKM i perjanjianna Kabanjahe, enggo terkenal, ma bage? stoplah. E maka lagunta pe rusur cerita Tuhan Yesus. Bage. Oh. E maka sinin kari ku teruh uga keputusen Ester. Ma bage? Iya. Sinin nomor 5. Keputusen Ester. A. Ngendesken masalah enda man Dibata. Ester pasal 4 ayat 15 seh 16a. Kakak, kam ya kakak Mama Eka. E maka itengahken Ester perkataan enda man Mordekai, "Turunlah kerina kalak Jahudi si lit i bas kuta Susan enda. Ertoto dingen erpuasalah kam kerina guna aku. Ola kai pe pan ntah inemndu keluari telu berngi dekahna. Aku ras suruh-suruhenku si diberu pe bage ka nge ibahan kami. Kenca bage, lawes aku ndahi raja. Aminna gia e ngelanggar aturen. Adi terpaksa kin aku mate guna si e, mate pe labo dalih." Ue. E maka kai jenda banci sidat ka, adi jenda itulis keputusen Ester. Bage, iendeskenna masalah enda man Dibata. Kai kin jenda masalahna? Sidat, kai ndai, ras-ras ita. Masalahna, kai nak? Iya, peraturen raja adi la ipanggil menghadap banci kari hukumen mate. Ma bage, e maka iendesken Ester masalahna e man Dibata. Ma bage, maka nina, "To," bage, "ertotolah." Ma bage nina man Mordekai ndai, "To, ertotolah kam ras erpuasa guna aku. Aku pe ras dayang-dayangku erpuasa." E maka katakenna jenda ayat 16b. Me, "Adi terpaksa kin aku mate guna si e, mate pe labo dalih." Ue, enda ia keputusen Ester ndai. E maka, adi lit kuoge enda bas si bagenda, ma bage, banna je ndai ayat bandingna Daniel 3 ayat 17 sampai 18. Cuba nin, oe. Daniel 3 ayat 17 sampai 18. Apai kam nggo ndaksa? Adi ngasup kin Dibata si isembah kami e nulaki kami i bas api kidukur si kulah e nari, ras i bas kuasandu nari, tentu ikulahina kami. Ue, Iya, ayat 16 nari. Megang sitik bana. 16 nari bage. Ngaloi Sadrak, Mesak, ras Abednego, "O Raja, labo lit sura-sura kami mperdiateken diri kami. Adi ngasup kin Dibata si isembah kami e mulahi kami i bas api kidukur si kulah e nari ras i bas kuasandu nari, tentu ikulahina kami. Tapi adi la pe, itehndu min, o Raja, maka la kami nggit nembah Dibatandu, janah la kami nggit nembah mungkuk kepak gana-gana emas si enggo ipajekkenndu e." Iya. Jadi, enda banna je ayat bandingna, si kuangkai jenda, Ester enda labo ia pasrah bage-bage saja. Bage, tapi engkai ban enggo lit imanna ndai. Kenca ia ndai tukar pikiren ras Mordekai ndai, enggo turah imanna ndai ka je, enggo turah keberanianna, e maka enggo lit keputusenna. Bage, kuga keputusenna ndai? Oe. Kenca suruhna ndai Mordekai ndai ras kalak Jahudi ndai ertoto ras erpuasa guna ia, ia pe ras dayang-dayangna ka erpuasa, kenca bage lawes me ia menghadap raja. E maka banci kari si adi sioge terus, ma bage? Waktu ia menghadap raja ndai, la ia ibunuh, idudurken raja ciken emasna ndai, e maka la ia ibunuh, malahan isungkun raja, "Kai atendu kemberahen setengah i bas hartaku enda pe banci kubereken bandu," bage. E maka terakhirna kari pindoken Ester, maka bangsa Jahudi ndai ula min ibunuh. Ge. Tapi peraturen enggo ndarat, e lanai banci itarik kembali. E maka nina raja, berekenna ka keputusen surat stempelna, gelah banci kalak Jahudi ndai melawan adi reh musuh si atena engkernepken ia. E maka akhirna, ma bage, Haman ndai pe igantung, ras anak-anakna ndai pe mate kerina. Bangsa Jahudi ndai selamat, la ia sahun ibunuh. Jadi, kai banci si dat jenda nari? Apai kita? Ca sibegi cerita Ester enda. Kai banci si dat arah cerita enda? Ue. Aku sada i jenda banci kuukurken enda ndai. Oh, bagenda kepeken pengorbanen Ester enda ndai. Ma bage, ma kenca kataken Mordekai ndai, mungkin guna nelamatken bangsandu nge maka banci kam jadi kemberahen. Bage. Situhuna, ia me enggo minde sikap inganna bas istana. Bage. Tapi ban ietehna enggo cerita si de bangsana ndai, e maka la ia nggit ngukurken dirina sendiri, la ia nggit tading bas zona nyamanna. Bage. Ban idahna arah enggo ergeruah-geruah kerina, enggo tangis ngandung derkoh, ma bage enggo makai uis guni. Ue. E maka la tergengkenca, la tergengkenca sinik bas istana ndai selaku ratu, selaku kemberahen. Ge. Nah, kai kak ndu banci si dat jenda? Sada si kuukurken, bage, sieteh nge. Balah ntah anak jabunta, balah keluarganta, ntah tetangganta si i bawah ancamen. Kai ancamenna? Upah dosa neraka. Bage. Aku sada turah i bas pusuhku. Kueteh nge, kuakap jabapna sieteh. Ma bage, sieteh e la banci la sieteh. Ue. Diam aku lalap, ma bage. Ue. Sinik aku lalap, ntah bage Ester enda ndai. Enggo Ester enda ndai ma jelas kal kak tehna ancamen. Kita gia me sieteh kang lit ancamen. Ma bage? Ue. Si gelabah ndai ge me labo ia sinik. Setan ah ndai melalap kuh kang carana guna ngambati kita. Ma bage? Ue. Tapi Ester ndai la ia nggit sikap man bana saja sendiri. La ia nggit nyaman man bana saja sendiri. E maka iputuskenna. Kai putuskenna? Ue. Ertoto ras erpuasa kam, aku pe bage ka, enca je menghadap raja aku. Aminna pe aku ibunuh, lanai masalah. Em ka banna ndai bandingna ningku ndai, uga Sadrak, Mesah ras Abednego ya. Ue, si tama ku ginuhur api ah ndai. Age. Ku je pe la ia mbiar, ban tehna kal nge erkuasa Dibatana ndai. Adi aminna pe kal la ipulahina, labo aku nggit nembah gana-ganandu ena, Raja Nebukadnesar nina. Ue. Kai banci sitik si dat i bas Ester enda ndai? Ester lit keputusenna. Ndube nari berdalih nge ia man Mordekai ndai. Tapi guna keselamaten bangsana ndai, kalak Jahudi ndai, adi la ia nggit menghadap raja, bage, adi nina nde Mordekai ndai pe, "Amin la pe kam nggit, labo dalih, selamat ngkari bangsaku enda. Cuman gelah banci tehndu, mungkin maka kam jadi kemberahen guna nelamatken bangsa enda nge." Bage. Masih idah nge bage. Aku enda ngenca leket bas pusuhku. Kuidah nge maka keluargangku ndai, ntah anakku tengah-tengah jabu, ntah perbulangenku tengah-tengah jabu, ia iancam bahaya dosa e me maut. Ge, ka? Tetap aku bertahan bas posisiku si genduari. Ntah bagi Ester enda ndai kari kita. Oe. E maka ia jadi berkat man bangsana ndai. Gara-gara Ester ndai, kerinana kalak Jahudi ndai la sahun ikernepken. Bage? Oe. Enda kuakap, ras-ras kita ngukurkenca sering kita. Ma bage, aku pe bas zona nyamanku nge ateku lalap. Iya. Iya. Cie nge ateku lalap bage. E maka bage nande kang, piga-piga ka pe si kueteh kal jelas e. "Ah, nimin bangsandu ah," nina bage Mordekai ndai nuduhkenca man Ester ndai bage. "E, weh ah, dahinku ndai, bage saja lalap dahinku ndai, enggo cukup me enda." Ge. E maka lit pengalamenku nca aku sakit ndai gelah banci kari. Ue, ntah kai kari banci jadi berkat man banta. Bage, sebelum aku sakit pe, enggo lit kubegi sora Dibata ndai, "Ah, nin min ah." Bage. 7 tahun 4 bulan ia enggo lanai banci ngerana, lanai banci ugapa pe, medem nari ngenca bage, lanai banci sora, tapi responna sikap. Tama Dibata ndai bas pusuhku, Injil nde nari ngah timanna. Nce kuangke ka, ma bage, maka kerina manusia ndai harus ngeseh man bana berita Injil ndai. Bage. Ah, enggo cukup ya si enda lebe, si enda lebe, labo banci kerina kal. Bage reh bas pusuhku. Engkai, ban dahinku. Dahinku ndai, bage, adi enggo kari kuabisken ku je, gua nari dahinku ah ndai, bage. Tapi ijinken Dibata ndai me, aku ngaku aku ban keleng ate Dibata ndai, ijinken aku sakit sange ndai. E maka uga pe keadaanku sakit ah ndai, la lit kecenderungen i bas pusuhku berkat aku sekalenda bage. E maka engkudungi, "We Tuhan, bereken malem aku ya, sehat aku mulihi, bereken gegehku, kuulihi." Bage, kuulihi, kudahi si apai si enggo tamakenndu ku bas pusuhku ndai. E maka kudahi me si enggo metua ndai, mamingku ndai. Bage, kudahi me ras si mbages bas pusuhku, Injil nde nari nge enda timanna gelah ula pagi lit dalanna nuntut man Tuhan Yesus ndai. Enggo kudahi dua kali, hari Minggu enda ndai enggo berkat. Enggo mate. 7 tahun 4 bulan ia enggo bage. Kem kita lalap. Bage, ue kem kita lalap. Ester ndai enggo lit keputusenna. Aminna pe peraturen undang-undang kerajaan ndai mengancam nyawanya. Lanai e pedulikenna. Ras banci sieteh kari, adi sioge terus kitab Ester enda ndai, menang ia. Bangsa kalak Jahudi ndai pe la sahun ikernepken. Ma bage, Ester ndai pe reh kelengna ate raja man bana. Bage, si jadi je ikernepken e me Haman ndai nge, ras anakna si 10 kalak ndai. De, kai banci si dat jenda, e kulihi ka. Ma bage, ue. Ban sering kuakap kita lo itandohi dani. Cenderung nge bai kata ibu ndai. Adi rusur, sanga kem pemuda banci bala sieteh sekai nilaina Injil ndai. E maka lebih meherga kuak rusur rimong kuah. Aye. Kadahin ku ndai te ku rusur enggo kuidah pe kalak ah. Adi ndai me sampati kami nina bage. Sampati kami, reh kam ku jenda nina bage. E pe jelas kang kuangkahi. Tapi ancamenna ndai lalap. E lalap si la dung. Kai ancamenna? Adi Ester ndai mali peraturen ari. Aku ancamenna dahinku. Ye, gelah banci ka kari si ukurken. Ester ndai erguna ia guna keselamaten bangsana ndai. Jadi berkat ia man bangsana ndai, la sahun bangsana ndai ihukum, ikernepken oleh Haman ndai. Ye. Aku pe nggit aku. Jadi berkat aku man keluargaku ndai. Adi la kuturiken Injil ndai, labo banci tehna. Age. E maka guna adi aku ngangkaisa arah percakapen Mordekai ndai ras Ester ndai, salah sada guna si e ka nge aku ipilih Dibata ndai. Lah banci ka kuturiken berita Injil ndai man keluargangku, man kade-kadeku, man anak kutaku ndai. Di, kai sungkunenta enggo je, Bapak? Ndai, engkai maka Mordekai lit nge kari si mulahi kami bicara lape? Ipulahindu namen Ester. Iya. Jadi iman Mordekai ini hampir sama imannya di dalam kitab Daniel. Oh, benar ya, iya, ya. Ndai Daniel pasal 3, gana-gana akibatna masukkan ke api. Daniel pasal 6, masukkan ke dua singa. Dua kali inget Mordekai, kai si enggo iban Dibata selama kalak enda i taneh pembuangen. Ndai zaman Raja Nebukadnesar ras zamannya raja yang satu lagi, Darius. Iya. Ini sudah Persia. Jadi antara tahunnya itu tidak sampai satu generasi. Karena umat Israel di pembuangan cuma 70 tahun. Enda enggo masa zaman Persia, Nebukadnesar, Darius, masuk me tahun Persia. Persia. Oh iya, Ahasverus. Nah, jadi penyembahan berhala e ka nge menjadi masalah. Dan kalak Babilon menembah patung. Maka Nebukadnesar pe banna ka gana-ganana gelah isembah kerinana kalak si lit i Babilon. Sadrak, Mesak, Abednego malah kalak Babilon. Maka ise la lit nembah gana-ganana, lit hukumenna. Bage ka pe masa zaman Daniel. Oh, bage ka pe masa zaman Ester. Sesudah itu selesailah mereka dari pembuangan. Buangan Babilon, ya. Banci tangkap, Bu. Dan kalak Israel Keluaran pasal 20 nina ula kam nembah gana-gana. Man gana-gana. Tuhan Dibatandu sajalah sembah. Sembah. Ya, maka ini perlu kal kataken Daniel. Bicara la pe aku sampati Dibatangku e, labo kam kusembah, nina. Iya. Banci nge idahndu perbahanen Dibata si enggo lewat, pegegei kiniteken Mordekai ras Ester. Ester. Sebab masa Ester lanai ndekah kalak enda kembali ku Jerusalem. Berakhir nanti kerajaan Persia, masuklah ke kerajaan enda, kerajaan yang satu lagi, Junani. Maka la ia nembah patung ise pe i tengah-tengah pembuangan. Maka selama mereka i dalam pembuangan 70 tahun, umat Israel sangat memuliakan Allah. Adi masa kitab Jeremia, ula kam nuan i tengah rabah duri. Duri, ambengken gana-ganandu si ciga ateku. Masa Jeremia, Yehezkel, enggo berakhir, buang kalak enda ku Babilon, man sembahna kerina naga-nagana selama kalak enda i tanah air, i daerah Jerusalem. Maka lebih bertobat umat Israel kalau dia dibuang ke tengah bangsa-bangsa lain. Iya, di tanah Israel ia la sembahna Dibata. Bage me cerita gereja abad pertama. Abad pertama gereja dibunuhi. Tapi je me gereja si paling maju, kuat. Kuat, ya. Jadi, adi sungkun uga makana Mordekai bertahan, enggo lit pengalaman kerinana bangsana sebelumnya. E me terjadi dalam kitab Daniel pasal 3, masukkan mereka ku api. Api. La pan api ndai. Enda ka Daniel masukkan ka ke gua singa. La pan singa ndai. Oh. Makana ndarat me sada Johanes 4 ayat 4, Roh Allah yang ada padamu siapa? Lebih besar. Maka la kai pe mencilakaken kam. Ya. Tapi pertandingen labo pertandingen dirina. Tapi pertandingen kai? Dibata. Sembah gana, gana ras Dibata. La banci. Dibatangku ndai ngenca banci sembah. Sembah. Dasar. Oh, iya. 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 Dasar. Maka la kal ia nggit nembah gana-gana. Ban gana-gana ndai ilarang Dibata, Dibata si ngkelengi ndai tadingken. Ertina enggo ia erjabu ras perbulangen si deban. Maka adi nembah gana-gana ertina perzinahan secara roh. Kawin campur ertina perzinahan secara jasmani. Ya, bedana. Iya. Oh, agak la mesra kak belum? Kan pernah jadi ini khotbahnya dalam-dalam. Jadi tadi dia, maka banci nge kari, kai ban, apa kita buat nanti bahan PA-nya dari kitab Ester? Wah, kan bahan PA-nya dari kitab Ester? Iya. Iya. Sekali muncul kami PA. Makanya ma setiap buku lit pertanyaanna. Ue, adi. Ndai ma, Lydia, enda Ester, kai kan penungkunenna bas kitab Ester? Wah, kan penungkunenna bas kitab Ester sada ngenca. Nggit nge kam nadingken gana-ganandu. La kam ersembah man gana-gana si enggo itadingkenndu. Penungkunenna. Sa ende masalahna Mordekai ndai. La ia nggit nembah Haman. La ia nggit nembah ise? Haman. Ia la ia nggit nembah jelma. Melas ukur si Haman. Ue, Haman. Maka nabanna me peraturen. Ban ia menyembah gana-gana. Raja la iukurkenna ndai, Raja Ahasveros ini. Kena kepeken Ester i rumah. Iya, maka Ester berani harus toto kena nina ma bage. Kai maka ia toto? Tentu kai maka ia toto. Tapi enda labo masalah si Ester, enda labo masalah Mordekai, enda masalah ise? Bangsa ndai. Iya, Dibata ndai ras bangsa. Perzinahan kari disembah kami enda. Tadingken kami, ken kam dilaki kami, lawes kami nembah man gana-gana. Maka jagai dilaki ndai. Iya. Ora ku bagesna. Enggo, enggo. Maka enggo jagai dilaki ndai ia, kan la berena kalak Jahudi erjabu ras gana-gana isembah. Lit gegeh dilaki ndai, njagai si man bana ndai, maka la terjadi perzinahan rohani. Isembah me patung Nebukadnesar, isembah me patungna Darius. La ia nggit. E maka dilakina ndai njagai si. E iman Mordekai, maka la ia nggit nembah si Haman. Oh, labo kam perbulangenku. E maka bicara la kang Ester, lit nge perbulangen kami i sorga. E kari njagai kami. Ma ingetndu me sanga Sadrak dan Mesak Abednego, labo lit si nampati ia, ipeturun Dibata nge tamaken ku ja? Ku api ndai. Tapi la panna, ban dilakina ndai njagai ia. Bage ka pe Daniel. Oh, Daniel, sangkup nge dilaki ndai njagai kami. La kari dosaku, Raja. Kita mbiar kal kita dosa. Daniel la mbiar. La kari dosaku man bandu ras man Dibataku ndai. E makana ijagai dilakingku ndai aku, la pan si ngenda. E me bagesna dosa nembah gana-gana. Bicara lagi akapndu hebat, uga me kebudayaan penyembahan berhala ndai menghancurkenta, enggo erjabu kam ras dilaki kalak si deban. Em perzinahan rohani. E maka hukumenna sampai empat keturunan. Keturunan. Ya. Jelas ntah, pake dolar minak-minak akap sederhana. Erjabu kam ras dilaki kalak si deban. E maka lit kalak bauna. E maka enggo ciga ate dilakinta ndai, tadingkenna kita, e maka rigepna kita. E maka kata Daniel, "Bendu kan, oh raja, bicara la pe dilaki, la pe sanggup Dibataku ndai, sanggup Dibataku ndai. Tapi bicara la pe aku sampatina, labo ndigan kal pe kusembah kam, lo aku nggit berzina ras kam, kam Dibata, ndigan pe la, Dibata si nembahku ndai, e tetap dilaki." Jagaina? Jagaina. E iman Mordekai. E maka cerita Daniel menguatkan iman Mordekai. Mordekai bersama Ester. E maka toto ni ndai kena. Langkah kai toto. Adi kau tengah keputusan. Secara hukum, hukum Persia tidak bisa dicabut. Kalau udah bisa dicabut, Lah. Sama dengan Alkitab pun tidak bisa dicabut. Harus berikan perlawanan. Lawan kalak ndai menang, ya, apa bage? Nah, hanya yang tunggal. Oh, mereka na si gelah banci kita selamat. Tuhan Yesus, kepala anak si. Oh, berat. Bas ikut